Non ahokpet alam ke lapulo he. Neli Congress keklem non pu kali. Ahokpet pulote non dobom a Congress along pen abangke, mane active politics klem mok mok pen one of the senior most lo. Ticket kehang kecheng pusi Pradip Singnar pen aphi lo kecheng do. Anpar ke ajak atum ban atum chevoi lo jat lo. Bonsita pini arni abangke nelitum Congress klembomlo, klembom pen non state along ta leadership akimi vanglo. State along leadership akimi kevang loge loge, kevang pen masi dak itum along ta leadership nanglapha. Isi nelitum ke aphrang ta jongbom je Roton Ingti leadership ke heno. Lake pini pensi kipu pu alam kali, mane non BJP dunjui pensi kaningje alam kali. Isi Roton Ingti leadership heno pu abangke example dopik, kopi pusi nangne pu ma. Athema alangli EM kemantang, Deputy Chairman ta kemantang. Isi halaso ahut monit atum pini ta atum ina kejon along monit ongre ke kopi pulo. Sarpimar atum piji ongre lo. Congress adin ahut thikadar dopik, Congress sarpimar atum he. Asap sap akam amehem kechesolai aphan jat kereng, tovar cho-en do la contract susa, nane lakh isi, nane lakh hini pu laso akam kechoklem atum dopik. Bonta halaso ahut pilo cheplang, Roton Ingti a-room along damlote room along ada padu ta padu tongde. Ingpen kipudun ta junu dak te. Laso ajoine pensi sarpimar atum nangche-oidun plang. Non dak nangkedun abang ahokpet alam te. Kalang lo, lo hoi sarpimar atum aphrang ta neli alongsi nangcherapdun bomlo, mate atum ke-join. Dak nelitum ke-join along ke, ako pina neli along nangcherapdun bom a-workers atum lo. Congress workers atum lo. Bonta pini Roton aphan kipi pen masi monit atum aning abang thuruk pule pusa choklo. Aning ke-oi, aning kejangje, je Congress netum pu-an ani kedodun pen lason amonit aphan lo ma leadership pipi nai. Monit avedetlo ma. Halaso alam nangklanglo. Lahelo main alam abangke. Ipen non neli abang BJP dunlo. BJP kedun main alam ke lalo. Neli ta non neli arta nangdobomlo. Neli ningkan ko-an ne politics keklem nang chinine. Bonta Congress along le dobom te neli along, neli phi, mate neliphan aning nangchethe amonit atum lapu masi virte thangyangpo. Athema ne nahok aman dunde puke. Man dunde kedetlo. Insi lahei amonit aphan neli komane arideng ke pinangji. Ne un-elo pute komane arideng ne pithu nangji. Insi pini abangke atum abang ilitum lahei ne monit atum aphan neli BJP a-government atum aphan CM Sir Tuliram Ronghang aphan kepajirlo. Lake pini pen ke nangli somarlo, nangli somar atum lo, nanglisi chelangpon nangpo, nanglisi pathepon nangpo, padingpon nangpo pu laso aphansi atum abangke nelitum adulung pen seta kedunlo. Lahelo main alam abangke. Congress election abangke, la Congress ke isi organization thepik, organization pen hu, Hemprek itum mane independent kelong pensi kevang party. A-party me-o. Party ke jat a-party ta keheno pu ave. A-leader atumsi keheno. Pini Congress along leadership heno pusi Congress ke-irilo. Ipen non ko-an loss pen ko-an ali dui pu abangke neli ta than thip ke thekthedetlo. Bonta ison abangke dak pen itum klardak pen theklong ke lapulo. Congress non ningkan la non kevangji MLA election ke Congress ke pudunde. O nane a-vote bat chet ate. Pini aphan ke bonta Karbi Anglong ke seat isi ba kelongdun logi pen theklongde. A-vote ta barbe non ateng lote monit atumsi Congress achu ke third position mati. Last MP election ahut ke. Nopong ke belek a-party dote fourth position si kedun thupo. Laso position lo non. Insi Congress aphan aning kachethe atum ke dolo he. Aning kachethe do pusi la leadership kechokche. Leadership kechokche ajoine pen la hui abangsi monit atum aning ke-oilo. Pen non a-government aphan aning kachethe. Tuliram sir lapunon lapunon. developmental infrastructure pini ke ba nangklem bomlo. Isi asabo akam kepapichet, kepaphrangchet kedopo. Pen non nelitum ta ako BJP join dunlo po, nelitum ta choningripo, rong atovar nangpinei, lang kelongle atum dolang, lang palongnei, hem kelongle atum dolang, hem longnei. Dei, nani school kekim nangji adim school kim nangji. Lahelo mati itum development ke, pen rong aso atum aphan, itum central pen scheme kipi ahoi, pu lahei ta rong aso aphan pinei. Non nelitum kedun aphansi pichot nangji pu kali. Bonta kelongledet kedukdet arat, pu latum aphan pipon nangpo. State pen kipi ahormu ahoi ta pipon nangpo. Ipen council 30 department kedo, 30 department ahormu ta rong aso atum ta papali pi nangpo. Lahelo neli kemanglo, laso kemang abangsi kepachunji aphansi neli bor-ipo. To, isi kejima. Labang ke kechesik kove bonta nelitum ke organization akam ke non la, laso mane non nithom niphli pen aphi ke nelitum pangcheng phitpo. Non nelitum la kevang an atum pen ta chingkilo, itum la pusang nangnelo. Si neli isi alam atum ita pulo mati di. Je nelitum amonit neli ke kitap si pilo, monit kejoin dun akitap. A polling station pen bang ko-an ma pini nangkejoin dun. Pini akitap si pulo si kula hoi monit aphan party level along thapon nangpo, PCC level along pusta, mondol level pusta, block level pusta, district level pusta thapon nangpo. Ke kula atum aphan ta BJP akam keklem aphan avarsai pipon nangpo. Lalu isi ticket abangke bang le nanghodai kok lote thurthe pu ke lake chokchedet pu ke. Si laso alam abangke thurthe pu abang ne puthip the. Bonta ticket le nanghodai lote thurpo.